Ada jua sidin ni sampai tuha bejual es. Nah, maka bejual es ni kada gampangan pian bejual di kegubernuran. Oh jar, Cil, pian ni lawas sudah lah bejual es? Lawas ai. Mulai dari bujangan jar sidin sampai jadi nini kaya ni. Anak pian ada kadida? Ada. Mbah, apa kerjanya? Di mana kerjanya? Oh, kalau anak ulun yang pertama itu di DPRD. Harat lah jar. Kalau yang kedua, Bang, oh itu di Kapolri. Harat nih jar. Kemudian yang ketiga, Bang, oh itu alhamdulillah di Pemko jar. Masa mereka melihatkan pian jar masih bejual es kaya ini? Kada sarik lah? Kada apa-apa. Apa yang digawinya di sana? Sama kaya aku jua bejual es. Iya, ini kisahnya lah. Selamat. Untuk ini kepada yang terhormat, kepada Bapak penceramah kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala al-akhar, wa dhillim mamdud. Wa qala al-akhar, fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu yaksibun. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, wa fil jannah ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbil bashar. Au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun hormati dan muliakan para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus daripada anggota Yasinan dan Salawat Komplek Pondok Indah, Langgar Darul Iman, yang insya Allah semuanya kuat imannya, panjang umurnya, sehat walafiat, dan juga penuh dengan rezeki yang melimpah. Mudahan kita sugih dunia akhirat, sugih tujuh turunan, kawa naik haji setiap tahun, umrah sebulan tiga kali. Yang kada sing duitan, mudahan banyak bisi duit. Yang lakinya kada sing gawian, mudahan banyak bisi gawian. Yang lakinya sudah meninggal, sidin handak kawin lagi, mudahan kawin lagi. Kalau pian maaminakan dan percaya urang datang umrah itu kabul, bisa kabul. Amin ya rabbal. Yang banyak bisi hutang, mudahan yang menghutangi gak ingat lagi. Dan yang banyak banar duitnya dihutang urang, ngalih banar tagihannya, layat padahal bisi duit, tapi inya dasar kada mau, ngeyel, kita doakan kena matinya kada bihinak. Amin ya rabbal. Nah, ulun handak membacakan sifatul jannah wa ahliha, sifat surga dan penduduknya. Mudahan kita masuk surga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, lubnatun min dhahabin. Al jannatu an bina'il jannah qala lubnatun min dhahabin. Yang namanya bangunan surga itu, jar buai, terbuat daripada emas, intan permata. Ini nah dindingnya nih ja nah, dari intan permata. Bahkan tinuha, lantainya, pondasinya ini terbuat daripada yaitu tanah ja'faron yang harum apabila dicium. Wow, amazing. Alhamdulillah, mudahan kita masuk surga berataan lah. Yang handak masuk surga bedulu angkat tangan. Oh, ini yang hakonnya. Wa hasaibuha wa hasabauha al-lu'lu wal yaqut. Yang namanya ninau, yang namanya kerikilnya terbuat daripada intan permata. Ayo pian, intan permata, mutiara itu adalah batunya. Nang kaya apa pasirnya, masya Allah. Makanya kalau misalkan kita di rumah atau misalkan kita di dunia ni nah, Bu ai, kada tapi banyak bisi emas, ya kalo, intan, permata, mutiara, santai ja. Di sana kita banyak banar beisi. Alhamdulillah. Ya kalo, jangan hiri kita lawan bubuhan bos batu bara yang bisi amas nah 40 ton. Maka bininya ni sakali makai di pegelangan tangan sampai ka katiak 5 kilo. Sebelah kiri 5 kilo, anting-anting kanannya nah 2 kilo, kemudian sebelah kiri 2 kilo, kemudian ka kalungnya nah 10 kilo. 30 kilo bejalan, Bu ai. 3 hari bejalan kaya pampir, ujung-ujungnya stroke. Mentang-mentang lakinya bos batu petir. Jangan behiri, kena kalau mati tatinggal. Dan kita ni pasti mati. Siapa yang menikmati, Bu, mbah inya meninggal? Nah, ahli waris. Mudahan aja kalau ahli waris yang bujur, busiah nah. Belum lagi dimandiakan paculi sidin. Nah, ini kesan yang anum, nah. Nasib aja lagi, naudzubillah min. Dan kita ni pasti orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, jenderal, kopral, presiden, tukang gunting, jamaah, ustadznya. Bah, ustadznya nyaring banar, mati. Mudah mendoakan supaya lakas mati. Allah, mudahan kita masuk surga pula. Itu pang sudah harapan kita, Bu ai, kita paling lawas banar umur 100 tahun. Kalau ada yang lebih 100 tahun di Banjar ni, Bu ai, bisa dimasukakan orang ke museum. Barang langka. Bujuran tuh, pian. Yang penting yang kedua, matinya dalam keadaan husnul khatimah. Apalagi nama sidin sudah husnul bedahulu. Husnul khatimah ja. Salasun la turaddu da'watuhum al-imamul adil was-saimu hina yafturu wa da'watul mazlum fa innaha turfa'u fawqal ghamam fa yanzuru rabbu jalla wa jalla jalla jalaluh fa yaqulu wa izzati wa jalali la ansurannaka la ansurannaka walau ba'da hin. Siapa, Bu, yang ampunnya surga tadi, Bu, yang mewahnya luar biasa, bahkan luasnya itu tadi jar, Bu ai, seluas empat negara, Irak, Iran, Syam, Makkah, Madinah, itu yang paling miskin, Bu ai. Paling miskin ja, rumahnya, istananya ganalnya kaya itu. Dindingnya daripada emas, perak, intan, permata. Lantainya harumnya luar biasa. Lampunya, bah, kada tekisah lagi tu pang, pian, kristal yang harganya itu triliunan. Kasan siapa? Kasan ki. Amin ya rabbal. Di sini sebutakan, Bu ai, yang pertama al-imam adil, bagi imam yang adil. Makanya mulai presiden, gubernur, wali kota, camat, lurah, RT, apalagi kepala rumah tangga, baginya adil maka surga baginya. Alhamdulillah. Termasuk, Bu ai, pemimpin yasinan salawat ni nah, itu harus adil jua. Jangan sampai Ustadz Haji Ahmad Saifullah setahun dua kali ja. Nasib. Pas ulun umrah sakalinya diundang sidin, nasib jar. Untung nih lah. Inggih, pas datang lah, tahu pian lah. Inggih, alhamdulillah. Ulun doakan pian lah, mudahan lakas umrahan jua. Mudahan yang belum pernah menjajak tanah suci Mekah dan ziarah ke makam Rasulullah dalam tahun ini jua mudahan kawa berangkat. Mudahan tahun kena yang belum haji kawa bahaji. Nya bahaji baumrah ni, Bu ai, nyaman aja. Pokoknya pian julung paspor, duit setor. Dua aja. Dan urang bahaji baumrah ni, Bu ai, ada kalanya nasab, ada kalanya nisab, ada kalanya nasib. Nasab tu dasar bubuhan keturunan urang sugih, dalam parut aja sudah diwarisakan kuitannya. Nah, nak jar, ni duitku yang 700 miliar ni nah kasan ikam. Nah, sudah ada tuh, Bu ai, keturunan urang sugih. Tapi jar Habib Mustafa, urang sugih itu kada nyaman. Urang, coba seorang yang sugih nyaman pula. Bujur jua pang lah, jangan hakon lah jadi urang sugih lah. Inggih, yang nyaman tuh seorang sugih. Ada kalanya, Bu ai, urang bahaji berumrah itu kalanya yaitu karena nisab, menabung inya 10 tahun kawa baumrah. Ada yang 5 tahun kawa tulak, ada yang 3 tahun kawa buai, ada jua setahun kawa tulak. Kenapa? Syaratnya satu ja buai, menabung sehari 2 juta. Insya Allah buai lakas banar tuh pian umrah. Bujur lah, Bu? Mencari duitnya kaya apa, Ustaz? Bejualan. Nah, bejualan, bejualan tuh nang kaya apa caranya supaya laris manis, nyaman aja, jar Guru Danau tuh, supaya lurus, laris manis, jar sidin, ikam bejualan, jar sidin, bejual murah pada urang. Gula misalkan sekilo 17.000 kah? Jual 10.000. Ujungannya di akhirat. Allahu Akbar. Tapi itulah urang yang beiman ja pang yang wani kaya itulah. Seperti Kiai Mangli itu jar buai, kalau bejual tapih sidin rugi tarus. Munyak dijual sidin harga murah mereng pada urang, laris manis, kada lagi sidin aku mikirakan barangnya. Eh, sekalinya buai niat sadakah tadi nah digantikan oleh Allah. Man jaa bil hasanati falahu asyru amtsaliha. Siapa yang menyumbang satu, balasannya 10. Nah, di situ buai urang beiman, urang beilmu. Makanya, yarfa'illahu ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah mengangkat derajat orang yang beriman, berilmu beberapa derajat. Sidin kelihatan zahirnya rugi, eh, sekalinya rezeki di lain ditambahkan oleh Allah. Wow, amazing. Alhamdulillah. Ada jua di dunia ni buai kada sing sugihan, sekalinya anak sidin 15 jadi urang harat berataan. Ada jua kaya itu pian. Ada jua sidin ni sampai tuha bejual es. Nah, maka bejual es ni kada gampangan pian, bejual di kegubernuran. Oh jar, Cil, pian ni lawas sudah lah bejual es? Lawas ai. Mulai dari bujangan jar sidin sampai jadi nini kaya ini. Anak pian ada kada? Ada. Mbah, apa kerjanya? Di mana kerjanya? Oh, kalau anak ulun yang pertama itu di DPRD. Harat lah jar. Kalau yang kedua, Bang, oh itu di Kapolri. Harat nih jar. Kemudian yang ketiga, Bang, oh itu alhamdulillah di Pemko jar. Masa mereka melihatakan pian jar masih bejual es kaya ini, kada sarik lah? Kada papa. Apa yang digawinya di sana? Sama kaya aku jua bejual es. Ini lain lagi kisahnya lah. Selama pantas ai, ya kalau sama gawiannya. Nah, yang ketiga buai urang bahaji baumrah ni termasuk ulun yang ini nah buai. Makanya kekuatan doa, kekuatan salawat pian ni bukan hanya kasan pian lah, pian hadiahakan kasan anak zuriat pian. Insya Allahnya nyaman jua buai hidupnya. Jangan sampai mama abahnya tu pengoler. Hanya pengoler tu pian, aduh hai, taka anak cucu sakit kena. Lihati Syekh Arsad Al-Banjari. Nah, juriat sidin nyaman-nyaman. Kenapa? Pakaiannya, amaliyahnya luar biasa. Lihati Abah Guru Sekumpul yang parak aja. Kiapa Amin lawan Khafi Badali, ya kalau berkat abahnya. Nah, kada usah begawi. Tu jar sidin ada aja Az-Zahra di Banjarbaru tu kasan makannya jar sidin. Nah, nyamannya hidup ya kalau. Nya kita lah, hanya kawa kaya itu jua. Duit ni datangan, model duit tu bebatis. Alhamdulillah. Nah, yang ketiga buai, urang bahaji baumrah tu ada kalanya gara-gara nasib. Ulun tahun kemarin kan 2023, padahal hajinya harga 360 juta. Duit tu ada ja pang buai, cuma kurang. Ya kada banyak pang kurangnya, sekitar 300 jutaan. Kada banyak. Ya Allah. Nggih kada sampai MM-an kan. Tapi alhamdulillah rezekinya buai sakalinya. Nah, jar bos, pian betinggal Ustad di Makkah jar, menunggui bubuhan jamaah yang haji plus. Berapa hari jar ulun? 10 hari. Jangan 10 hari jar ulun, setahun ulun lawan. Mbah, bini pang nang kiapa, barang ai kena, yang penting ada ja makannya, kuitannya ada ja jar ulun, bisa ya makan sorongan. Mbah, kuda Daniel ja kada sekolah, ganal ha awaknya. Masa bini ulun jar ulun yang sudah kuliah ya Allah, nah kada bisa mencari makan. Tapi alhamdulillah 10 hari ja ulun mahadangi buai, sakalinya pas umpat bahaji plus. Alhamdulillah berkat salawat buai. Makanya salawat ini luar biasa. Makanya yang paling bagus banar salawat tuh salawat apa nah, Bu? Ulun takuni nah, ulun tantang lawan pian. Pian yang paling paten biasanya salawat pian tu salawat apa yang pian baca? Yang dibaca, Pak. Yang dibaca. Ya. Yang dibaca. Ya, apa yang dibaca? Apa yang dibaca kan mau. Iya. Talawani buhan Halabiyun. Salawat apa yang paling afdal, yang paling kawa dibaca jar sidin. Bujur jua. Ya kalo, salawat kamilah bagus, salawat nahdiyah bagus, salawat burdah bagus, salawat maulid bagus, dalailul khairat yang diijazahkan Abah Guru Sekumpul tu nah dari Imam Jazuli, yang mana bebuhan tarekat Imam Jazuli yang makam sidin tu buai di Mesir, Alexandria. Alhamdulillah ulun sudah pernah ke situ, dasar bebuhan yang sugih-sugih buai. Harga kudanya aja 4 M. Nah, itu buai. Jakanya bajunya, jakanya pian nih, ya kalo bini sidin, jilbab pian tu bisanya harga 100 juta. Tapi kalau pian kada usah jar, bisi jilbab 100 juta, ngalih karena mendadainya paksa pian tunggui. Tapi nah takirap. Ini menyakiti hati pian jua. Nah, kalau pina hilang ya kalo. Kalau pina ria aja lah. Nah, jadi buai yang namanya nasib nih lah, masya Allah. Ini nah yang kemarin ulun tulak tuh kan alhamdulillah pian nah kawa tulak tuh nah. Kenapa? Karena ya tadi pang sudah dipaksa bos lagi. Saban jar ulun kada kawa, sibuk. Wah. Ramadan pang kada kawa jua jar ulun. Banyak ceramah, sibuk. Menyandak jar ulun baheraya ya. Ulun yang atur bos buai. Wow, amazing. Alhamdulillah. Jadi jakanya handak ulun kan berdoa pagi tadi atau yang pertama tadi, mudahan kita kawa bahaji setiap tahun. Umrah sebulan tiga kali. Itu buai handak tercapai dah jakanya ulun kada taumpat P3K. Jadi pegawai kontrak pemerintah. Jadi kada sembarangan tulak-tulak, ya tidak tulak terus setiap bulan. Cuma ulun karena terkait kan, dan ulun wajib bertugas bekantor di kantor KUA Banjarmasin Tengah. Nah, tahu ai kalo pian KUA, amunnya ke KUA tuh bisa tetamu ulun di situ. Baapa pian guru, barangai maapa. Yang penting ulun kada mengawinakan urang. Gawian kami menasehati bebuhan calon pengantin dan menyuluh buai di kota Banjarmasin ini nah buai. Sama buai ada jua pian lah. Urang tu nah, Bu, di Jawa kawa haji plus buai, dua laki bini, maka harganya 500 jutaan buai. Nah, kenapa? Padahal sidin bejualan kacang tanah ja buai, kawa bahaji dua laki bini. Nah, kenapa ya Bu jadi kawa? Nah, karena sidin bejual kacang lawan tanah-tanahnya. Ah, ini ada yang kada mahalabi mana. Inggih. Ada jua buai sidin nih, ya Allah. Sudahlah ya ulun kisahkan yang nini bejual kangkung tuh. Sudahlah? Belum kah? Oh, di sini jarang pang ulun lah. Padahal ini kisah ini masyhur banar sudah. Sidin ini buai hari-hari bejual kangkung. Niatan sidin nah dapat duit 5.000, 4.000 dimakan, satu buai 1.000 disumbangakan ke masjid atau ke langgar. Mudahan jinya kawa aku bahaji baumrah berkat sadakah ni nah jinya. Mudahan kawa bahaji. 4.000 dimakan buai, yang 1.000-nya ini nah buai disumbangakannya ke langgar ke masjid. Niatan mudahan kawa bahaji dua laki bini. Mulai bujang buai sampai jadi nini kada tulak-tulak. 4.000 sehari. Allahu Akbar, paling naik jua 8.000 tuh buai. Ya kalo kangkung benaik tuh, makanya pian kalau nukar kangkung tuh jangan terlalu ditawar. Kasihan sidin. Inggih. Lambat naik haji jar sidin. Tapi lah yang namanya jodohnya buai, nasib sidin buai. Singkat cerita ada urang sugih nih buai. Sudah lawas sudah menawarakan tanah, kada jadi-jadi, kada tarukui buai. Ada yang handak melihat pulang nah tanahnya, wah kada bagus jar, kada jadi. Melihat pulang tanahnya bagus, harganya pulang ketinggian, kada jadi. Pas urang sugih tadi yang bisi tanah lewat di hadapan nini kangkung, taucap buai lawan sidin tu nah, lawan di higanya ni kan ada bininya, yang nya dangarilah amunnya payu tanah kita yang di situ nah 4,5 M tu nah, nini kangkung tu dua laki bini aku hajiakan. Taucap kaitu buai, benajar. Rupanya nini tadi sakti jua. Kada lawas buai ada menelponnya, "Assalamualaikum Pak Haji." "Waalaikumsalam, pian kah yang ampun tanah di higa jalan tol tu?" "Iya, bujur," jar sidin. "Pian berapa nah maandak nah? Jujur aja nah." "Aku maandak 6 M," jar sidin. Padahal tadi 4,5 M ja lo. Kawa lah jar. Kurang, ya berapa pian handak, kaya ini ja nah jar. Supaya langsung bejadian nah, kita pander tuha ja nah jar. Aja pian berapa menawar? 5 M jar sidin. Ai jadi di mana? Batamuan, akhirnya buai taparukui. Timbul bingung, ah kanapa jar payu jar, maka handak menjual 4,5 M, timbul 5 M payunya. Nah, pian kanapa kada ingat yang, kada ingat abahnya, apanya, maka pian tadi di mobil taucap, amunnya payu tanah itu pian mahajiakan nini lawan kai kangkung. Paksa mencari ibu ai, nah di mana nini kai kangkung nih? Ih, sekalinya di Pondok Indah buai. Paling ujung lah pulang. Maka rumahnya nih handak rabah udah. Ada lah, Bu? Kadida lah, berarti salah alamat nih. Nah, tapi kisahnya bujur, buai. Ya, kalau kada mahalabiu nih. Akhirnya, buai, nah, sampai nih, pian handak lah nih bahaji. Mulai bahari aku handak bahaji jar sidin. Mbah pang kawa lah pian bahaji? Jangan bahaji, dinaiki Pak Haji jan balum jar sidin. Allah, handaklah pian kami hajiakan, jangan memprank nini pian. Ini nah tuha sudah, kami mati kami badudua. Bujuran nih ya, kami banajar nah amunnya payu tanah kami, kami hajiakan pian badua laki bini. Akhirnya buai, ya Allah, nini sujud syukur sidin sampai ke Mekah. Wow, amazing. Nah, sama ulun tadi nah, 360 juta, kemudian kawa pulang umroh plus ke Hadramaut, ke Tarim, beelang wadah Habib Umar, berapa tuh harganya? 52 juta ja, tambah 360 juta ja. Jadi 412 juta ja. Murah ja. Kenapa murah ja? Bukan karena duitnya, karena ulun gratis. Alhamdulillah, berkat salat. Di mana yang paling cepat tadi salawatnya? Waktu asyraqal, buai. Makanya Abah Guru Sekumpul, kemudian lagi Abah Guru Danau, kemudian Abah Guru Zuhdi, masya Allah, termasuk yang diperlihatkan oleh Allah, dibuka hijab waktu asyraqal itu melihat. Habib Ali Sahibul Maulid itu sudah memastiakan buai, apabila dibacakan asyraqal, Rasulullah tuh hadir. Dan apabila sidin hadir, kita meminta, "Ya Rasulullah, ulun minta ini nah," supan sidin kada membari. "Allah mu'ti wa ana qasim," ujar Rasulullah. Allah yang membari, aku yang tukang bagi, tasarah aku ai. Makanya buai jangan sarik kalau ada barian baras raskin, baras dolok, raskin dibarikan RT lawan keluarganya, jangan sarik keluarganya jua. Paham lah pian? Kaya itu jua pian nah, patuh dengan Rasulullah, kenal dengan Rasulullah, pian tarus dibari, jangan sarik yang lain. Kenapa? Pian patuh. Nah, jangan tersinggung masalah RT tadi lah. Kena lu potong jua. Ini lab bayan menyinggung RT nih jar. Ulun menyinggung pengajian sesat, aro atau sarik babuhannya pian. Karena wajib menyampaiakan, Bu, kada besembahyangan, kada bepuasaan. Kenapa kada puasa? Maka bulan puasa tu wajib jar Rasulullah puasa. Nah, pian tu ustaz ai kada paham, maka bulan puasa. Berarti yang puasa tu bulan, ustaz ai. Bulannya yang puasa. Allahu Akbar. Sembahyang kada bulih jar, tadua. Siapa yang menyembah? Siapa yang disembah jar? Nah, Allahu Akbar. Nah, jar. Kada tahu di Allah Ta'ala, sia-sia meluasi lubang. Nah, kada bulih jar buai membaca Yasin, tahlil di kubur. Bujur lah, Bu? Bujur lah? Bujur salah? Bujur kah jar sidin tu kada bulih baca Yasin dan tahlil di kubur? Bulih, bulih lah, Bu? Bujur lah? Pian rancak di kuburan baca Yasin lah? Kada. Baca Yasin tahlil lah pian? Atau urang disuruh? Malah pian. Tahu banar sidin lah. Urang baca Yasin tahlil kada bulih di kubur. Kalau di kubur yang baca Yasin tahlil mah mati. Inggih, sama buai, ada jua kada paham pian. Ujar ulama Madinah, hukumnya haram mengawini wanita sekomplek. Bujur lah, Bu? Binian sekomplek dikawini sidin. Nah, menyuruh urang sembahyang kada bulih jar. Kenapa? Nah, urang Allahu Akbar. Tukarkan bakso. Haram tuh, buai, ya kalau kada bulih. Termasuk masalah rokok, Bu ai. Rokok ni apa hukumnya, Bu? Makruh lah. Nah, ujar ulama Madinah, haram, Bu ai, hukumnya berokok di mata ulama Madinah. Palipanan di sini lah, masya Allah. Sudah, ada lagi yang penting ulun bahas lagi, Bu ai, yaitu kita ni kan parak 17-an kalo, Bu lah. Ini termasuk wajib disampaikan oleh bebuhan majelis ulama jua, bebuhan penyuluh, apalagi ulun ni termasuk penyuluh yang sah sudah, Bu ai. Ada SK-nya dan digaji pemerintah. Wajib kami ini menyampaikan masalah urang sarik kah kada kah, nomor dua. Yang pertama ulun sampaikan ni dulu, Bu ai, di hadapan pian, nah, khususnya di komplek pian. Kalau maadakan lomba tu, Bu ai, bepikir logis dulu, jangan kada masuk di akal. Ini ada jua, Bu ai, lomba baharatan benyelam. Iya kan? Nah, tahun dahulu kan ada habarnya, babuhan mantuil 5 menit benyalam kada timbul, anak matinya, Bu ai. Sakalinya pulang bebuhan pakauman 10 menit ja tahan, kada lawas nah bihinaknya ke atas nah, kada tahan handak mati. Pas urang Kelayan, Bu ai, 5 menit tahan, 10 menit tahan, 15 menit tahan, sampai setengah jam. Jadi dikuciaki kawan, "Hei, bangun, timbul, nyawa sudah juaranya, menang." Kada timbul-timbul, Bu ai. Caburi kawan, diangkat, sakalinya mati, Bu ai. Sakalinya di ganggamannya ni betulisan, ada kertas betulisan, Bu ai. Tulisannya, "Biar mati asal menang." Itu namanya KTP, Bu ai. Kada tapi pin. Nah, naudzubillah min. Ada jua, Bu ai, yang di YouTube tuh kan kelihatan tuh, nah, maka banyak banar kejadiannya naik pinang. Naik pinang tahu ai kalo pian, 4 meter, ada yang 5 meter. Bah, kada usah 4, 5 meter, 3 meter tuh jar, Bu ai, sadang kalau tegugur bepatahan tulang. Jar ulama kada bulih naik pinang. Seharusnya dinikahi dulu hanyar dipinang-pinang. Nah, dipinang dulu hanyar dinaiki. Ini naiki nang. Seharusnya dipinang dulu hanyar dinaiki. Ampun Halabiu kalo. Kasian lah di Halabiu, dua kali kebakaran, ya Allah, di kampung Rantau Bujur, kampung abah ulun tu nah. Masya Allah, mudahan ya Allah dijauhkan bala musibah. Inggih. Ini nah, Bu ai, bulan Safar ni luar biasa. Malam tadi kami maadakan maulidan lah, majelis di Mahligai itu, sakalinya sampat ja pas handak ceramah, menyala, ya Allah. Jakanya rumah tuan rumah ni nah, Bu ai, lain beton, kayu, haro kejadian pian tebakar tu pang. Untungnya beton lah, jadi beton ja yang dimakannya itu kada papa. Hangit aja, masya Allah, bulan Safar lah, ingat-ingat aja kita ya kalo. Apalagi dulu nih, nah, masalah lomba, berapa banyak dia sampai sudah ke atas naik pinang tadi, sakalinya kalapasan baingkut, Bu ai, gugur, ya Allah, patah batis tangan, patah kepala pecah. Hadiahnya ember pecah. Allahu Akbar. Kada sebanding tu nah lawan yang dicapai tu nah dengan pengorbanannya tu nah, Bu ai. Jakanya di bawahnya ni banyu, ya kalo, atau gabuk, atau tanah becek, gampang, nyaman, mudah gugurnya kan, biar begugur kada papa. Ini aspal, ini batu putih, ini batako, Bu ai, sakali gugur nah, batis patah, tangan patah, awak patah, kepala pecah. Iya, julun hadiahnya tadi ember pecah. Allahu Akbar. Nah, itu namanya KTP, kada tapi pin. Jangan maadakan nang kaya itu tu nah, Bu ai, jangan ya kalo. Ada jua pulang ulun lihat lah lomba estafet, tahu lah, Bu ai, estafet. Estafet tu kan jakanya kita bawa kayu kalo, Bu lah. Nah, ya kalo bawa. Ini yang dibawanya itu, Bu ai, buah terong. Tahu ai lah buah terong? Jakanya pakai tangan membawa kada papa, atau pakai ketek kada papa. Ini pakai selangkangan. Nah, itu mesum tu, Bu ai. Itu cabul bahannya. Itu haram tu. Timbul nah niatan urang nah lain lagi, jadinya pikiran urang tu nah, Bu ai. Itu kena amunnya dibiarakan yang seperti itu kena macam-macam lagi. Makanya timbul ada pulang lomba memecah balon. Pakai apa? Diandak nah di burit bibinian. Lelakian memecahnya pakai burung. Paham lah pian? Paham lah? Nah, plak jar kaya itu. Nah, makanya itu balonnya diistilahkannya yang kuat supaya lawas pecahnya. Haram tu, Bu ai. Iya kalo? Misalkan bini sorang jua, nah cabulnya tadi bini urang pang, maginnya ai. Busiah, ada jua ulun lihat pulang nah lomba baharatan, balakasan supaya lakas habis meisap susu. Susu bedot tu nah, Bu, cuma diandak nah di dada bini. Jadi pikiran urang tu kan macam-macam sudah. Allahu Akbar. Makanya di sini, Ibu ai, terkadang ulun tu lah ya handak dibiarakan kalau pina sorang kana jua. Maka, Bu ai, apabila bala itu turun, ujar Allah Ta'ala, ujar Rasulullah, idza, nah, kada ingat lagi ulun ayatnya tu nah. Apabila turun bala, maka semuanya kena. Nah, makanya kita kalau melihat yang maksiat seperti itu, paling kada hati kita betagur, "Astagfirullah, aku ya Allah, ulun kada umpat bagian yang maksiat seperti itu." Nah, cuma ulun kada mampu, di hati barang ulun menagur. Jangan sampai umpat tetawa, apalagi umpat jua, Bu ai. Pelem Korea tu nah, Bu, contohnya lah, drakor, drama Korea. Kita ni senang banar sudah melihat, atau pelem India, apakah kaya itu nah. Sekalinya inya ni kan rami banar percintaan, bakelahian sudahnya, kemudian merebutakan cinta tadi luar biasa. Akhirnya kan, Bu, maaf, beciuman kalau di dalam hati kita ni, cium, cium, cium. Itu berdosa jua tu, Bu ai. Jangan sampai taumpat. Inya sudah nikah lah. Ih, inya ja lain lakinya tu jar, yang itu ja lain bininya. Nah, Bu, dosa tu, Bu ai. Jangan sampai kita taumpat jua. Tahun 2022, Bu ai, ulun ingat banar itu. Tahulah Hawaii? Tahulah, Bu, Hawaii? Tahu ai, Bu lah, tapi kada pernah ke sana lah. Ke Bali pang pernah lah pian? Ke pantai Bali. Nah, ini kan mau juga ulun pernah jua. Ke Kuta ulun pernah, ke Pandawa pernah, ya kalau. Kemudian apa-apa tuh yang sisah tuh pernah jua, yang melihat yang bebuhan betilanjangan pernah jua tuh, Bu ai. Mau kada mau kan takaji habar, supaya jangan takaji habar. Ayu ha, ya kalau ke situ, cuma berdoa jangan dimatiakan ulun di sini nah, sempatakan ulun bertobat. Ulun kemarin ke Turki itu kaya itu jua, Bu ai. Di Turki ini ujar habar tuh 90% Islam, sekalinya KTP, Bu ai. Islam KTP yang diagung-agungkan rancak di medsos tuh nah, Bu, bahwasanya Turki ini luar biasa, uma, Bu ai. Asli, bebuhan pian ni nah, ibu-ibu ni menyambat, ada kami ni kada menyambat, cuma menikmati. Mbah kalau kami menyambati, kami melihati, munafik tuh namanya, Bu ai. Yang bujang-bujangan tuh, Bu ai, yang anum-anum tuh, Bu ai, nah, kaya India, Bu ai, nah, pusat nih kelihatan berataan, maka roknya nih, Bu ai, rok mini, Bu ai, bahkan selawarnya tuh handap. Yang bejilbab kaya pian nih yang di atas umur 50-an aja, di pinggir-pinggir tuh nya mahadangi bis tuh nah, Bu ai, seksi berataan, itu lain wisatawan. Ya Allah, jadi maka betato nih macam-macam, betato di sini lah, di sini. Talihat ulun kayapa? Talihat. Kalau melihat kan berdosa, beristilah kan berdosa. Ini talihat, Bu ai. No, belawas pulang jar. Mbah, Bu, di situ 7 hari mau kada mau kan? Talihat ulun, handak tahu kisahnya banar ai kan. Jadi ulun berdoa, ya Allah, panjangkan umur, jangan sampai ulun mati di sini, suul khatimah kena ulun. Imbah ini ulun umrah, nah, hanyar melebur dosa ulun. Nah, kaya itu, Bu ai, urang beiman, urang alim tu nya tahu kawa kembalinya. Amunnya kita urang awam ni, Bu ai, bisa kadida kembalinya. Nah, pas sorang nah, parak banar ajal mendekat seperti Barjisa, Bu, diperdaya oleh iblis, ya kalo. Nah, pas di tiang gantungan, pas di pembakaran, sorang ada dibakar, sembah aku jar Barjisa, pada, sembah aku jar iblis, inggih, orang mati kafir, Bu ai. Untung Barjisa, ya kalo, tahu am lah, ulun ni kayapa kah kena matinya lah. Doakan aja ya kalo husnul khatimah. Umur ulun kena 100 tahun. Atau kaya ini kita berdoa lah, jangan dimatiakan ya Allah kecuali 3 hari lagi hari kiamat. Awas mana lagi jar. Sudah, kembali ke Hawaii tadi, Bu ai. Kenapa gerang yang terjadi di Hawaii tadi, Bu ai? Sekalinya di situ, Bu ai, ditimpakan oleh Allah azab yang luar biasa, kada pernah jua kaya itu. Jam 3 malam terjadi kebakaran besar, 400 buah rumah langsung terbakar. Maka komplek kaya pian ni nah, Bu. Padahal rumahnya ni batu, kada kayu atau jerami atau misalkan gubuk melulu, kada. Rumah beton, Bu ai, hangus. Mobilnya hangus, kendaraannya hangus. Urang yang waktu itu tertidur hangus jua, 100 orang lebih yang meninggal dunia. Ada yang sempat bangun, Bu ai, sakalinya melihat api, betajun ka banyu, kada ingat sorang kada bisa bekunyung. Mati jua, Bu ai. Apa yang terjadi di Hawaii itu sebelumnya, Bu ai, pesta LGBT. Tahulah LGBT? L tu, Bu ai, lesbi, binian lawan babinian baciuman, bagisikan. Jeruk makan jeruk. Yang kedua, gay, lakian lawan lalakian baciuman. Saikung basesengot, saikung bajanggut. Nah, Bu, malamnya main pedang, Bu ai. Allahu Akbar. Naudzubillah min. Nah, yang ketiga, bioseksual. Bisa menjadi lakian, nya bisa jadi bibinian. Kalau di Amerika tuh jar ciri-cirinya, Bu ai, pakai anting-anting. Kalau baanting-anting kanan tuh berarti lakiannya. Kalau misalkan anting-anting sebelah kiri tuh bibiniannya, betamu bedua tuh, Bu ai. Jadi itu sodomi jadinya. Naudzubillah min. Kalau kaduduanya pang, Guru, berarti inya bisa jadi lakiannya, bisa jadi bibiniannya. Yang keempat, transgender, handak merubah dirinya, kodratnya sebagai bebinian menjadi lelakian. Yang lelakian jadi bebinian, Bu ai. Makanya jar Abah Guru Sekumpul, kalau lelakian itu justru nyaman aja melapangkan dada, kalau bebinian kada kawa jar sidin. Nah, kayapa melapangkan dada? Diikat jar sidin. Tetap ai gunungnya jar sidin. Nah, maksud ulun apa? Ada kan yang wahini artis, Bu, seorang lelakian. Nah, beistilah ditatak, kada pintar lalu dioperasi menjadi babi. Lihati ha tu, Bu ai, musibah-musibahnya tu nah bertubi-tubi macam-macam kalau kada betobat. Mudahan ai lah kita inya mudahan betobat berataan. Akhirnya, Bu ai, nah, hangus pian. Bingung, sampai-sampai Amerika ni kan luar biasa alarm. Kalau misalkan ada musibah tu nah, Bu ai, ini kada bebunyi, Bu ai. Sampai yang matian tadi. Sakalinya di Kanadanya, tahulah Kanada? Kandangan Dalam. Tapi ini Kanada bujur, Bu ai. Lebih 39.000 yang mengungsi gara-gara kebakaran hutan. Rumahnya taumpat jua, 39.000 yang diungsikan, Bu ai. Kemudian ulun percepat karena ulun biasanya ceramah 40 menit, ini sudah 30. Iya kalo, Bu, kada boleh lawas-lawas. Kada, ulun biasanya 40 menit ya, Bu ai. Minta maaf, Bu lah, kalau lebih rugi ulun. Yang kedua, konsen pian tuh hilang dah 20 menit tuh. Ya, kalau tambah 20 menit tuh bonus saja lagi. Nah, ini detik-detik terakhir nih, ada yang 5 watt sudah ulun lihat. Maklum aja ibu-ibu nih, ya lah, penyungsungnya bangun. Apalagi ahli tahajud jam 2 bangun sudah, nah. Nah, kesian aja pang. Ada jua kan yang kesian tuh nah, melahirkan anak nah. Mengguringan anak sampai jam 12 malam kada guring-guring, imbah guring harus dibanguni abahnya pulang. Nasib, nasib. Nah, di mana tadi, Bu? Yaitu di Indonesia terjadi ada jua, Bu ai, ingatlah 2018 sebelum acil corona. Di mana gempa yang tidak pernah terjadi mulai zaman Nabi Adam sampai Adam Jordan sekarang. Inggih, di Palu, di Sigi. Itu gempanya itu, Bu ai, kada kayak kita nih, Bu, langsung terbuka tanah, kada. Ini tanahnya terbuka, kemudian berjalan 8 pal, Bu ai. Siapa yang di bawah? Nah, Bu, ditimbunnya berapa meter? 10 meter, Bu ai. Kada kawa lagi ditabuk, sudah jadi kubur massal aja. Urang kan kalau gempa nih, kita gempa langsung. Kemarin ingat lah, Bu, ada gempa, Bu. Beguyangan kalo, Bu. Pian di mana waktu itu, di langgar kah di rumah? Nah, urang ke langgar, Bu ai. Supaya matinya husnul khotimah gitu. Amunnya di rumah tuh antara dua, amunnya di masjid, di langgar, oh, ujar urang nih itikaf nih. Dasar bujur ya kalo. Nah, mati dalam keadaan beribadah. Begarak pulang. Aja lu nih, ulun kah ini raum atau dasar bujur kah? Ah, iya ai dulu nih, mahancap keluaran. Itu kalo, Bu. Nah, luar biasa. Jadi, Bu ai, di Sigi tadi jar terjadi gempa yang kada pernah terjadi sebelumnya, Bu ai. Kenapa? Kalau misalkan terjadi gempa, disuruh keluar. Eh, yang di luar di tanah lapang, terbuka tanah, sakalinya urang ngaguguran, dibelendernya, Bu ai. Ya Allah, dibelendernya oleh tanah tadi, Bu. Sehingga sampai masuk 10 meter. Kalau kita kan kubur paling 2 meter. Kalau, Bu, ini 10 meter, kada kawa lagi eskavator tuh menabuk, Bu ai. Sudah, dibiarakan aja lagi. Apa, Bu, sebabnya? Ujar kawan ulun yang inya lahir di situ, kemudian kawan kami bebuhan Piti Ma'ali itu nah, Bu ai, waktu bakawinan kawan tadi ke situan, setiap 10 meter tu jar, Bu ai, di daerah yang parak gempa tadi, yaitu banyak banar warung Acil Jablay. Tahu ja lah pian Acil Jablay itu nang kaya apa? Nungkar kopi segelas biasanya 5.000, harganya haru di situ 100.000, Bu ai. Inggih, larang banar lo. Pernah lah pian ke situ? Pian ke gurunya. Inggih, kada pernah jua pang ulun ke situ. Pernah jua ulun ke situ, Bu ai. Cuma ulun kada tahu kan. Ulun kira warung biasa aja, seorang begamesan duduk ai nah. Bepander biasa ai, 5.000 aja. Sekali kawan, haro pian baampat, kopi wara, 200.000. Nya semakin bepander jar, Bu ai, semakin merayu jar, Bu ai, semakin larang. Kaya itu kah jar ulun, untung ulun semalam kada bepander. Nggih, bediam aja, ulun dasar kehausan. Nungkar mie kan, mie anu tu nah, Pop Mie tu kan, kelaparan sudah ai, makasih lah jar ulun. Biasanya pian amun ulun di warung tu kada payu duit ulun. Berapa, Ma Haji? Dah ja, belian ja. Nya kah jar ulun, makasih ai jar ulun. Dibari sidin maksudnya tu nah, Bu ai. Sakalinya banyak, Bu ai, yang seperti itu. Yang perjudiannya banyak jua, Bu ai, sakalinya. Yang maksiat yang lainnya banyak jua. Cuma ada jar yang parak dari situ pulang, Bu ai, kada tersentuh rumahnya. Jangan kena gempa, retak aja kada rumahnya. Kenapa? Ih, sakalinya komplek di situ jar ketuju banar maadakan yasinan dan salawatan kaya kita. Sehingga apa? Wa ma kana Allah mu'adzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan jar Allah, sekali-kali mereka tidak akan ditimpakan musibah bala bencana selama engkau, wahai Muhammad, ada di sana. Ada kadida Rasulullah, Bu? Ada bagi yang yakin kan, yang baca salawat dihadirakannya Rasulullah. Berarti di komplek itu ada Rasulullah. Kada mau Allah menurunkan bencana buat ada Rasulullahnya. Atau kada kawa menghadirakannya. Yang kedua, wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Tidak akan sekali-kali ditimpakan musibah dan bencana kecuali tidak akan ditimpakan musibah kalau mereka masih istighfar. Ini kada, basudah kana gempa, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Lambat jar malaikat, boreknya nih. Mulai bahari-bahari Allah Ta'ala menyuruh istighfar, kada ingat-ingat jua, basudah terjadi hanyar. Nah, itu malaikat gin girigitan, Bu ai. Bisa ditambahinya tuh. Nah, mudahan kita selamat, Bu lah. Nah, sudah sampai 40 menit, minta halal, minta ridho. Bukan ini modus ulun supaya diundang lagi. Kada, Bu ai. Tapi ya kaya itu pang kenyataannya. Mudah-mudahan doa kita kabul berataan dan mudah-mudahan kita sehat walafiat, panjang umur, sehat walafiat, dan penuh rezeki yang halal yang berkah. Anak kita jadikan anak yang saleh dan salehah, rezeki kita berkah, dan kawa bahaji baumrah setiap tahunnya, bahkan kawa membawai keluarga kita yang kada mampu. Ala tilka niyah wa likulli niyatin salih hadratin Nabi. Al-Fatihah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dzunub wa tuslihu biha al-qulub wa tanqali biha al-musibah wa tadini wa sahbihi wa ni'man. Allahumma stajib du'ana washfi mardana warham mautana waqdi jami hawaijana ya Allah, ya Allah, ya Allah, bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, taqdi hajatina ya Allah wal muslimin wal hadirin wal muslimin gharib. اللهم يسر لنا وأهلنا زيارة مكة والمدينة، خصوصا عبادة الحج والعمرة وزيارة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم والخديجة في كل سنة. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. يا مولانا يا مجيب يا حاضر لا إله إلا أنت، إليك بالحبيب صلى الله عليه وسلم تقضي حاجتنا يا الله، خصوصا لحاجتي. اللهم طول عمرنا في طاعتك وصحح أجسادنا واقض جميع حوائجنا. ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل والفشل، ونعوذ بك يا الله من غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Terima kasih. Inggih, sama-sama, Bu lah.